Mauro Magia, introduimento in sas iscolas de su primu ciclu de sa limba sarda comente materia curriculare e veiculare. Unidade 1, formazione de base e didattica de su primu ciclu. In custa figura bidimus una sintesi di su disinnu chi est istau postu in su PTOF 2006-2019. In su testu bisun inditaos sosseperor de su collegiu de sos docentes supra sas variedades linguisticas de impreare in sa leziones e su sistema ortograficu de sichire chi in sor vocabularior de impreare. Son numener de sos formadores chi ana collaborau in sa fase propedeutica est a narrere Mauro Magia, Vittoria Campus, Giovanna Maria Vanna Ledda, Salvatore Pattattu e Giuseppe Tirotto. Su disinnu in sos cuntennidor formativos e didatticos est istau ideau da Mauro Magia. Su contipizzu e sa ponidura in su PTOF e in su pianu de mezzoramentu sun istaus amministraor da su dirigente scolasticu Giovanni Carmelo Marras. In custa diapositiva vidimus sos formadores zai mentovaos chi insindittu de sas materias assinnadas e sichias in s'annu 2020-2006. De custa diapositiva innanti s'an a mostrare unos cantos esempios de materiales didatticos contipizzaos pro s'iscola desinfanzia, s'iscola primaria e s'iscola secundaria de primo grado in Soschimbanno 2020-2020. In custa figura vedimus unu traballu fattu da sas creaturas de s'iscola desinfanzia chi insindittu de su numene in italianu e in sardu. In quest'altra figura vidimus unu traballu chi interessa a sos fenomenos atmosfericos prus connotos in forma de pintura e numenaos in italianu e in sardu. In quest'altra figura podimus biere unos disinnos a tipu de autoritrattu pintados da sas creaturas in s'annu preiscolare in ue sos proprios iscolanos picande pratica in sa preiscrittura han iscrittu su numeni soro. Questa diapositiva tenet scopu de facere imparare a sos pizzinneddos sos numenes in sardu de sos poddicher de sa manu. S'impinnu est facilitau da una filatteria popolare resada in forma de cantonedda. In su 2016-2017, a su disinnu de base, si l'accosteiti pro unu bienniu su disinnu Limba Nostra, ideau da Mauro Magia. In custu secundu disinnu sun intraos comente iscolas assoziadas fina a sos istitutos comprensivos de Ossi e de Tiesi. In sa formazione, oltre de su designadore e coordinadore, sun intradas sas universidades de sa Còssiga, de Casteddu e de Zurigu. Custu secundu disinnu ha vintu su concursu nazionale Label Europeu de sa Limbas pro su 2018. In su 2019 est istau imprentau unu libru de testu bilingue, sardu e gadduresu, pro sas primas 3 classes de s'iscola primaria, chi è sa faina pru de importu produïa da sperimentazione. In sa diapositiva, oltre de sa coperta, sun inditaus sos numener de totus as persones chi de parizzas maneras han traballau de badas, parisi chi in su curadore Mauro Magia, a sa componidura de su libru chi como est impreau pro s'insignamentu de su sardu in Perfugas, Piaghe, Zaramonte e Laerru e de su gadduresu in Erula e in
Sar figuras chisichini sono leadar da unas paginas e pinturas de su volumene in chistione, chi tene si scopu de servire sia commente libru de testu sia commente ghia pro sar mastrar de sa classe. Secondo osseperor de su collegiu de sor docente, su libru cabet unas ischedas in ue bisunu resumia sas principales regulas ortográficas pro iscrivere in sardu. Regulas, paragulas e maneras de narrere chi comente riferimento tenen sor vocabolario ordetto Nino Rubattu, Enzo Espa, Massimo Pittau e Pedro Casu, chi istituto at avrunio a sar mastras parischin su vocabolario de Gadduresu de Francesco Rosso. In questa diapositiva sono mostradas a normas ortográficas pro scrittura de sa vocale epitetica o paragogica e de sa T chi serra sor verbo de sa e tres persona singolare e plurale de sa tres coniugaciones. In questa diapositiva sono indicadas altre normas ortográficas supra sa feresi, sas preposiciones cun e in, certos casos de fonética sintattica, sas consonantes mobiles e s'impreu des apostrofu. Quest'ultima diapositiva concluit sa mustra de sas regulas ortográficas pro de importu, chi in sa littera G, Q e H. In questa diapositiva b'è spintau unu disinnu chi in unos cantos iscolanos a manu tenta chi si in de vachene mannor nande noi faeddamus in sardu finas in iscola. In questa diapositiva vidimus unu tabellone classicu in ue sun pintadas sas primas battor litteras des alfabetu chi in sar maiusculas e minusculas in caratteres capitales e corsivos. In questa pagina s'attento erdau a sa pronunzia de sar vocales tonicas. S'accentu grave s'innalata cussas apertas, mentre scussu acuttu s'innalata sar de timbru serradu. Questa diapositiva mostra su matessi argomento, ma proponet un eserciziu in ue sian sos iscolanos a inditare cando sa vocale tonica est aperta o serrada. In questa figura sun leaus a consideru sonnessos consonanticos in ue sa manera de los iscrivere deveni da esos proprios ettimos. Questo eserciziu tenet in portumeda pro sar variedades dialettales in ue sonnessos tenen sa matessi pronunzia mancari si scrivana a manera differente. In questa diapositiva er leada in consideru sa pronunzia de sa Z sonora o durche e de cussa surda o forte. In su sistema ortograficu sardu, sa prima si scrivete chinduna Z e bia, mentre sa seconda si scrivete chin su di gramma TZ. Questa diapositiva leata in consideru su lessicu. In ocche si mostra su corpus umanu, bidu de ambos lados, chin son numener de sas singulas partes a manu e voras. Sa figura servi pro s'imparu de sas paragolas chi sos iscolanos an a collegare chin sas partes de su corpus servindesi de sas lineas chi los aunan. In quest'altra figura bisunu son numener de sas istaiones a manca e son numener de sos meses a manu deretta. In sa taula deretta, sos colores de sas lineas postos a 3 tenen si scopu de associare sos numener de sos meses chin cussor de sas istaiones. In questa diapositiva b'è spintada sa domo irmesada, chin s'indittu de sos numenes principales chi distinghen sas partes prunodidas a manu de intro e de foras.
Questa figura e sarduas chisichini tenene pro argumentus aritmetica. In questa tavola sono indicati sono numeri in sardu dai 1 a decemizza. In questa diapositiva si mostra a sos iscolanos un problema, in cui si leano in considero sa partidura o divisione e sa sottrazione. Finas in questa diapositiva si mostra un problema simizzante a cussu innantis. Si considera che ambas questioni sono leate da su mondo della tradizione. In questa pagina teniamo due dialoghi in cui due persone che non si conoscono, una sarda e una foristera, ponen preguntas e rezzi in risposta pro su prus chi in su remiro a su turismo. Questa pagina introduce una scanta spregadorias chi sos pizzinnos conoscono pacu, sende chi sono stadas pro su prus abbandonadas da esa cresia, su Babbu Nostru, s'Ave Maria e su Gloria. Inocche es riproduiu su testu intregu de sa pregadoria famada de su 1700 Deus ti salve Maria, chi è su cantu religiosu prus connottu de Sardigna. In questa pagina teniamo su testu de su cantu de Nadale Andemus a sa grutta, composto da su pride Pedru Casu, chi finas a unos 50 anni fa che fi cantata in sas cresias e finas in sas iscolas. Quest'altro testu, composto sempre da Pedru Casu, si intitulata Naschid est e tene pro argomento su tema de su naschimentu. Da questa pagina s'attentu andata da esos canticos religiosos a cussos populares. In questa pagina si mostra su testu de una cantilena longa, a ninni a ninnare, chi s'armamas cantavan a sas creaturas pro chi aeren piccau sonnu. In quest'altra pagina teniamo due filateri de tonalità diversa. Sa prima la cantavan pro ballare sas creaturas settias in coa, sa seconda la cantavan sos pizzinnos cando paria chi vita arribande abba. Questa unidade didattica serra chimbattor diapositivas chi tenen pro argumentus a geografia e s'istoria de su territoriu comunale in uves accatta si scola. Ambos argumentos tenen si scopu de stimulare sa chirca de sos iscolanos supra sas origines de su territorio soro. Ambos poden essere de utilidade manna pro introdurre sa lezione de sarma tessi lezioni in italiano. Si considera chi son libros de testu tradizionale non dana per uno attento a si studio des'ambiente e desistoria de su loccu. In questa prima diapositiva si leat in consideru sa postura geografica de su proprio comune, indicando esisterria sua e su numero de sa popolazione. Sichiti sidrografia, chi s'indittu de sos ribos e de sos traghinos, e sorografia, chi s'indittu de sas alturas prurnodidas. In questa seconda diapositiva si leat in consideru sa trama de sas carreras de sa vida chi son numener de sos vichinaos anticos e cussos modernos. S'istoria de su territorio in questa unidade remirat a certos fenomenos particulares comente certos repertos chi torran finas a su paleoliticu. Sa parte storica sichiti mirande a sos monumentos de su periodu prenuragicu e de su periodu nuragicu, finzas a sos restos lassados de su dominio romanu e a sas cresias de sa vida e de sus artu chi in sas operas de arte soro. Si studiu cumpriti chi in sa baidada a s'economia, a su faveddu de su locu e a sos animales agrester de su territoriu. Incanto a su Vaveddu e su comune de Pèrfugas, s'usa fina su cossu.
E sul libro de testu Giogende imparende er bilingue sardu gadduresu. In sarduar diapositiva schisichini si propone un esempio di didattica desa grammatica in si scola secundaria de primo grado. S'esempio leat in considero un'unidade supra s'analisi grammaticale che insindittu de cada elementu de sebe stare movende dai unu contau curzu. In questa diapositiva si leat esempio su contu de Esopu, de sa frummigula e sa culumba. Su docente commenta sa finalidade de questo testu dai unu puntu de annotu morale e in sichia assignata a sa classe un esercizio che in si scopo di accattare e distinguere sa parter grammaticale che componene su matessi contu. Desu 2016-2017 a sa formazione de base e sichia sa formazione avanzata.